Vítám vás u nového videa a koukajte, jdem si zahrát Brawl Stars, OK? No a načítalo se mi to. Konečně! What the hell? What the hell? Okay. Okay, tak. No, Irons, okay. Not enough tickets. Tak čo by sme si zahrali? Dáme si knockout. Mapa. Fuh. Na to. Morty si na to není dobrý. Musí to Sugar and spice. and sugar and spice. Konečně Blade. Come on, get it. Hey. What the hell? To wyszło. To zupełnie dwa, ale... Bum. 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 Yes! Sweet! The heart. Wygraliśmy! Wow, všetky questy splněny. Prostě to jsme... Jej! Čo skúsime? Dáme, že čip. Vidíme, že se to dá. Nice.
Legendary. Legendary! Na BB Hyper! Super rare. Try some snake oil extract. Snake Oil Extract. Nie chcesz mi. Ha! Zase knockout damy. Okay. Searching for players. Searching for players. Co stało? Most jasne. What the hell? Będzie rośnie sobie to sobie. Wrócił do tego. Let's settle this beef.
piece of work! Whoa, whoa, whoa! Hey, you quit me! I smell a rat! Nice piece of work! Talk is cheap! I smell a rat! Let's party! Whoa, whoa, whoa! Hey, you quit me! Let's settle this beef! Let's settle this beef! Free candy! I'll give you all my heart. Hey, you quit me! Like the rhythm of your heart. I smell a rat! Hey, you quit me! Let's settle this beef!
Let's settle this beef. This little rat. Cockroach! I smell a rat. I już za tego musi dać звук, sorry, ludzie. Witam was. Nie, teraz to nie będę powiedzieć. Au. Let's settle this beef. Super Rick. Dobra. Czego byś na teraz budujemy? Ja nie wiem, że się kupi. Jest się robi. Ostatni power! Ale słabo! Plus minus. Yay! Oh my god! Extra! Inferno!
piece of work! What the hell? Brawo! I bring you the gift of darkness! A no to nasze. Bringer of doom! Bringar Abdul! Będziemy ich rozbić. Bringer of doom! Młot. Jej. I bring you the gift of darkness! Immortal! Młotek. Młotek. Mortis, bringer of doom! I'm mortified! Dash no advance. You fiend! Victory! Victory. Easy. Musimy sobie nie dotrzeć. To jest strasznie. Mortis, bringer of doom! Nice piece of work, this piece! O, sidam. Dyskusja. Let's settle this piece! Talk is cheap! Nice piece of work! Hey, you hit me! Hey, look at me. It's so crash! How long ago? Nice Oh piece my of work! gosh! It's so crash! Napytli sól. Potem budowę. Look at the fish!
nie wali. Tam nie będzie wystarczy. I smell a rat. Za to motorolne idziemy. To mnie tak napadło. I bring you the gift. Not sorry. I'm not sorry. Ready for battle. Ready for battle. Będziemy ich rozdrecić. Nossa. I do not come in peace. I do not come in peace. I am not sorry. Domination mode engaged. I do not come in peace. Jest teraz. Ready for battle. Musimy. Domination mode Żadne. I do not come in peace.
zabiję. Co to jest? Czemu ten Karin się rozbił? Oni się zabili. Oh my god! Yes. I do not come in peace. Już nie mam enough Kitty. Kogo ty są? Drugi! Jej! Tak, ciao, ciao, kończymy wideo. Bye bye!